West Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni wngwi batainai hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb. Chasal sanja jorao haktorni BJP tangnogo kaisa koktum panda khwlaiwi puila beremni 195 Lok Sabha achukthaini bagwi batainairokni mung saklaikha BJP. Lok Sabha chongbarni salmari saklaijakya sini swkangno puila bermo 195 Lok Sabha achukthaini bagwi batainairokni mung saklaiwi magic phunukha BJP. West Tripura Lok Sabha achukthaio BJP ni wngwi batainai hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Deb, Gujaratni Varanasi achukthaio batainai haktorni montri bokhorok Narendra Modi. Abo haikheno Gujaratni Gandhinagar achukthaio batainai haktorni Home Minister Amit Shah. Chasal sanja jorao haktorni BJP tangnogo kaisa koktum panda khwlaiwi puila beremni 195 Lok Sabha achukthaini bagwi batainairokni mung saklaikha BJP. 195 candidate ni bisingo khorok 32 Union Minister tei Minister of State, khoroknwi kwcham montri okra, khoroknwi 14 bwrwi candidate, aboni bisingo khorok 14 mukchang tei khorok 57 OBC tei khoroknwi 17 SC bosongni. Tripura, त्रिपुरा वेस्ट, श्रीमान विप्लव कुमार देव। Kainwi achukthaino record vote mari bai kwplai wngnai BJP bodolni batainairok hwnwi koktwma thumnairokno sakha haste BJP ni achukphang Rajib Bhattacharjee. যে কোনো নির্বাচনেই প্রস্তুতি, ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তারা সবসময় প্রস্তুত থাকে। যে কোনো নির্বাচনে প্রতিদ্বন্দ্বিতা হবে এবং এবার আমরা তো এইটা চিন্তা করছি না কে জিতবে বিজেপি, কিন্তু আমাদের যে মূল লক্ষ্য, যে আমাদের দিল্লি থেকে বলা হয়েছিল আমাদের ভোট বৃদ্ধি করা 10%, কিন্তু আমি দিল্লিকে বড়াই করে বলতে পারি যে 3349টা বুথ রয়েছে, 3349টা বুথেই পদ্ম ফুল ফুটাবো, সেই চ্যালেঞ্জ নিয়ে ভারতীয় জনতা পার্টির সবাই কাজ করছে। এবং আজকে আরও আপনারা জানেন, আমাদের সঙ্গে যারা তিপ্রা মথার আঞ্চলিক দল ছিল, তারাও এটাকে সমর্থন করেছে। তো জনজাতিদের যে সমর্থন, সেটা ভারতীয় জনতা পার্টিতে পূর্ণতা পাবে এবং যেই লক্ষ্য নিয়ে ভারতীয় জনতা পার্টি কাজ করছে, আগামী দুটি আসনেই আমরা পদ্মফুল ফুটিয়ে বিজেপিকে, আমাদের মোদিজিকে উপহার দেব। পশ্চিমে বিপ্লব কুমার দেব, পূর্বে মানে কে হতে চলছে? দেখবেন, কালকে পরশুর মধ্যে ক্লিয়ারিটি আসবে। কেন প্রতিমা ভৌমিককে সরানো হয়েছে বিপ্লব দেব? এটা দেখুন, এটা কেন্দ্রীয় পার্লামেন্টারি বোর্ডের সিদ্ধান্ত। পার্লামেন্টারি বোর্ড যেখানে সিদ্ধান্ত নেয়, নিশ্চয়ই কোনো না কোনো কারণে, কোনো না কোনো হিতের কারণে এই রাজ্যের বিপ্লব দেবের মতো নেতৃত্ব দরকার, সেই কারণে হয়তো ওনাকে সেখানে প্রার্থী করা হয়েছে। আমি ধন্যবাদ জানাই আমাদের মোদিজিকে ওনাকে প্রার্থী করার জন্য। একই সঙ্গে রামনগর বিধানসভা নির্বাচন উপনির্বাচন। সেখানে মানে কি পরিকল্পনা? সেখানে আমরা প্রস্তুত আছি। আমাদের প্রার্থী, আমাদের পার্লামেন্টারি বোর্ডে সে আলোচনা হয়েছে, প্রার্থী মোটামুটি ঠিক হয়েছে। নির্বাচন ঘোষণা হলেই আপনারা জানতে পারবেন যে কে প্রার্থী হয়েছে। West Tripura achukthaio hasteni kwcham montri okra Biplab Kumar Debni mung saklaijak kheno BJP ojomarokni bisingo nukjakha khatungmung tei tongthokmung. Phiyaba East Tripura achukthaini bagwi chasalo saklaijakya batainaini mung. Bisingni koktwma, East Tripura achukthaio Maharaja Pradyot Kishore Debbarmano phano ticket rwui mano BJP. Phiyaba paithak joratwi sabono rwjakno East Tripura achukthaini ticket. Abono final khwlainai haktorni montri bokhorok Narendra Modi tei Amit Shah. Bureau Report, Chini Khorang.